Үтүө үүммүт дьоро киһинэн. Бииргэ ааҕыахха диэн сыһыарыбын салгыыбын. Ол курдук ааспыт сыл сааһыгар Уйгур диэн Наталья Михалева-Сайа биһиги Сунтаарбыт норуот суруйааччыта айан, тутан, сүрэхтээбит кинигэтин биир тыынынан аахпытым. Ол курдук Бу кинигэ тула олус элбэх кэпсэтии барда, барыа да турдаҕа. Маныаха буоллаҕыныттан бу Уйгур биһи биир дойдулаахпыт. Бу биһиги хаама сылдьар сирбитинэн хаампыта даҕаны элбэх этэр. Ону иһиттэрэн олус интириэһинэй уонна кини олоҕун билиэхпитин, көрүөхпүтүн, истиэхпитин, ону таһынан Сайа бу уратытык бу киһини хайдах көрбүтүй диэн санааттан аахпыт да дьоннор элбэх буолуохтаахтар. Манан диэн эттэххэ, бу нуучча, омук сериалларын күннэтэ кэрэ аҥардар көрөр эбит буоллахпытына, Уйгур онтон туох да уратыта суох. Мин санаабар, Иэйэ курдук, сүр күүскэ таптатыан баҕалаах биһиги сахабыт дьахталларыгар элбэх буолуохтаах. Кырдьык даҕаны Уйбаан дьүһүнүнэн-бодотунан, ону кытта Бу өйүнэн-санаатынан уонна сайдыылааҕынан уһулуччу уонна олус көстүүлээх киһи курдук ойууланар. Оннук да быһыылаах. Онон бу кэрэ аҥардар даҕаны кинини көрүүлэриттэн, истиилэриттэн уонна сааһыран да баран сырыттаҕына көрсүбүт, билсибит дьоннор эмиэ кырдьык оннук этэ диэн бу биһирээн сөпкө этэллэр диэн этэллэр. Сөп. Итини этэн туран бу Уйгуру ааҕан баран мин Кырдьык даҕаны сахабыт бу хуруйууларыгар улахан айымньыларыгар тэҥнэһэр биир айымньы тахсыбытыттан мин киэн туттабын. Ол курдук Төлкө, Сааскы кэм, Дьикти хаас иҥин курдук улахан бу айымньыларга холоонноон наһаа үчүгэй бу билиҥҥи кэмҥэ ойууланар, биһиги аттыбытыгар сылдьыбыт киһи туһунан кэпсэнэр айымньы тахсыбыта улахан үөрүүлээх түгэн диэхпин баҕарабын сөп. Уонна Кыайыы 75 сылыгар, ол эбэтэр оттон биһиги Аҕа дойдуну көмүскээччилэрбит өрө тутуллар кэрэ кэмнэригэр тахсыбыта эмиэ туһааннаах, тус сыаллаах-соруктаах. Һээп. Уонна бу оттон кинигэни аах ылаат даҕаны бастакы сирэйиттэн саҕалаан, олус умсугуйан туран бу кинигэҕэ киирэн биир тыынынан икки күнүнэн бүтэрбитим. Сорох дьон биир түүн иһигэр бүтэрэбит диэн этэллэр. Онон буоллаҕына оттон хас биирдии киһи интэриэһиргиэ, аахтаҕына ааҕан бара туруо уонна ааҕан баран дуоһуйууну ылыа уонна бу кинигэҕэ баар дьоруойдар тустарыгар сүрэҕэ ыалдьыаҕа биир өттүнэн уонна олус диэн долгуйуоҕа дии саныыбыт. Ол курдук Иэйэ барахсан кырдьык даҕаны бу Уйгуру күүскэ таптаан дьахтар күүстээх дьахтар буолан оттон кинини эккирэтэн тиийэн бу сэрииттэн быыһаабыта элбэҕи этэр дии саныыбын. Онон бу кини оҕолоро Уйгур оҕолоро төрүөх быаларыгар да буоллун, ону кытта оттон бу сэһэн тахсарыгар хайда эрэ олуктаабыт да буолан оттон ити билигин нууччалыы эттэххэ дезертир, ол эбэтэр күрүөйэх, сэрииттэн күрүөйэх буолбута буолуо дии саныыбын. Онон Иэйэ кини быыһааччыта буолуо. Онон иһиттэр онтон бу биһиги таптаһар сүрэхтэрбит истиҥ иэйиилэрэ хайдах бу сэрии кэмигэр олорбуттара, ол кэнниттэн уонна онтон тапталлара бу хара саһарыахтары дылы уҕараабатаҕа, сүппэтэҕэ манна барыта ойууланар эт. Онон күндү ааҕааччым, Уйгуру хайаан да аах диэн этиэхпин баҕарабын. Саха киһитэ хас биирдиитэ ааҕыахтаах диэн санааннан эһиэхэ бу Һунтаар кииннэммит бибилэтиэкэ ситимигэр, ону кытта оттон хас биирдии Сахабыт сирин бибилэтиэкэлэригэр баар буолуохтар, тар ону кытта бичиккэ эмиэ атыыга баар. Онон кытаатыҥ, ааҕыҥ уонна бу сэһэни сэргээҥ диэн ыҥырабын.